de subtils rubans de lumière s'insinuent et s'entrelacent entre les flocons nuageux. À la manière d'un marbre divin, les 1001 volutes de gris côtoient quelques minuscules touches de bleu. Et le soir venu, la braise rougeoyante se mêle à ce tableau. Le noir n'est jamais bien loin, qui attend son heure comme un prédateur. C'était l'été, et tu voulais me dévoiler ta région, tel un secret que l'on ne partage qu'avec précaution. C'était l'été, et tu voulais m'emmener sur ces routes enchantées, telle une aventure que l'on partage avec passion. Nous sommes alors partis pour nulle part, en passant par les champs, les estaminets, les fermes et les églises, en espérant ne jamais y parvenir, pour que dure le plaisir le plus longtemps possible. Tout autour de nous s'élevait une campagne paisible et simple. C'est là, au bord de ce chemin, que j'ai vu cette chose surprenante, la spirale de la vie. Née de la terre, chacun de ces sillons est semblable au temps qui passe. Une page qui se tourne, une histoire qui finit, une autre qui commence. Prendre un café à Vambrechy, au bord de la Deule, et regarder les enfants s'émerveiller près de l'eau. Voir les oiseaux s'envoler au-dessus des péniches, tranquillement amarrés, et entendre le murmure des amoureux, auquel la brise fait écho. Se promener sur l'herbe, au pied des arbres, et surtout, ne penser à rien d'important. Flâner ici et là, pour rien, pour personne, et se sentir léger. Puis, la main posée sur l'appareil photo, savourer sans compter ce temps qui passe inlassablement, prêt à le retenir au cas où il ferait une pause. Marais, paisible marais, douceur de se laisser porter sur tes canaux silencieux. Le vent léger murmure la nouvelle de l'arrivée d'une fine pluie qui bientôt caressera mes joues et me fera frissonner. Le long sifflement des herbes hautes qui longent le flanc de ma barque me porte à rêver. Et déjà, la brise force son allure et s'amuse de la courbure des roseaux. Je ne sens plus le froid, je ne sens plus la pluie, je ne sens plus que la lointaine musique du vent qui berce ce tableau hors du temps. L'été, ou quand un dimanche, le soleil nous prodiguait ses chaleureux rayons, nous aimions nous perdre. Quand au bout de ces longues routes sinueuses et parfumées par les champs de blé, la mer, proche ou retirée,
nous offrait son spectacle argenté, ses effluves joyeuses et ses chants de mouettes, mon esprit revivait soudain ses plus lointaines joies d'enfant. Tu me racontais tout, les flobards, les pêcheurs et leurs histoires, leurs énormes homards, et je sentais bien l'esprit qui anime les algues séchées sur les bandes rocheuses. Déposées par la mer comme une offrande aux hommes, à qui parfois elle prend la vie. Alors, nous passions là-bas, entre le vent, le sable et le sel, de précieux instants à contempler les vagues. D'une beauté émouvante, les dunes, la roche et le sable s'étendent à perte de vue, tandis que mes yeux, émerveillés par tant d'immensité silencieuse, sont sans cesse fouettés par ce vent salé qui n'en finit jamais. C'est un don de la vie, un spectacle paisible qui se savoure sans prononcer la moindre parole. C'est comme un chuchotement à la fois céleste et intérieur. Le ciel d'été, qui recouvre les longues plages blanches de la mer du Nord, est souvent d'une humeur colérique. Il y sème de fines et fraîches gouttelettes qui ne font fuir presque personne. L'eau ruisselle alors sur les cabanes en bois, les parasols, les tentures des baraques à gaufres, les vitrines et les parapluies des plus prudents. On rempile les chars à voile et les cafés, jusqu'alors presque vides, s'animent. La pluie apporte un nouveau rythme à cette vie estivale qui ne s'arrête pas. C'est l'été au bord de mer. À Bruges, où naissent les rêves et meurent les amours, je promenais ma nostalgie en bandoulière. Passer les amants, passer les enfants et passer le temps. Tout était là, tout était vu, tout était connu, tout était dit, croqué, peint ou photographié depuis des lustres. Plus un seul reflet, plus une seule lueur, plus un seul recoin, plus une seule pierre, rien. Rien de nouveau à saisir pour l'éternité. Tel un ange, elle est alors apparue au détour d'une rue millénaire. Et elle a jeté une pluie de notes mélodieuses sur mon chemin. Ses yeux de jade étaient déjà loin, et les cordes de sa harpe étaient comme une imprenable cage, derrière laquelle son regard s'évanouissait, lentement dans le temps, prêt à être gravé sur des selles d'argent. Dernier jour, jour de pluie, jour gris, comme le début d'une nuit. À Lille,
où tout commence et tout finit, abrité dans l'écrin protecteur du bistrot, mes idées s'en mêlent et mes mots peinent à sortir. Des centaines d'images traversent mon esprit, comme les pages arrachées d'un album photo, emportées par le vent. Un dernier verre, puis un autre, puis vraiment le dernier. À la santé du beffroi, qui me regarde droit dans les yeux comme il se doit. Avant de partir, une dernière image, celle-ci, histoire d'emporter les lieux, l'ambiance et les esprits. Gala Navarro. Et celui dont les lignes, les textes vous ont fait vibrer et les images vous ont ému, Phil Malvillan.